Okay. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the press conference for our announcement of our new head coach. We are excited to introduce you to the person who will lead our team for the coming season. Before we begin, please make sure your phone is on silent mode. Thank you for your cooperation. Now, without further ado, please join me in welcoming our new head coach, Mr. Pep Muñoz. We have our GM speech for opening up our conference, Mr. Christopher. Thank you. Hello everyone, thank you for attending the press conference today. I know everybody is super busy with the SEA Games and it's also a hot time to be travelling across the city, so I appreciate you all being here today, and obviously it's my honour and privilege to introduce our new head coach for Preah Svay FC, Pep Muñoz. ចឹងគ្រីក៏អរគុណសម្រាប់ការចូលរួមថ្ងៃនេះដឹងថាអ្នកទាំងអស់គ្នារវល់ជាមួយនឹងកម្មវិធីប្រកួត SEA Games ហើយក៏ពេលថ្ងៃយើងធ្វើដំណើរទៅវាក្តៅដែរព្រោះយើងពិបាកធ្វើដំណើរដូចគ្នាក៏តែអរគុណមែនទែនដែលមកចូលរួមថ្ងៃនេះហើយថ្ងៃនេះគាត់មានកិត្តិយសណាស់ដែលណែនាំគ្រូវឹកថ្មី So as you're aware, our last head coach Connor has departed the club to go to India, and our club has had an extensive process of selecting our new head coach. We received over 40 CVs for the job, and we went through a process of 6-7 weeks, various stages of going through the recruitment process of finding the right person for our football club, and obviously I'm delighted to sit here with our man Pep, who is going to lead the team for this coming season. ចឹងដូចគ្នាយើងអរគ្នាបានដឹងហើយគឺលោកគ្រូ Connor ក៏បានចាក់ចេញទៅហើយនៅពេលដែលយើងចាប់ដើមទទួលដំណឹងថាគាត់នឹងរៀបចំចេញទៅប្រទេសឥណ្ឌាគឺយើងបានធ្វើនីតិវិធីគឺរើសគ្រូវឹកថ្មីតាមរយៈនីតិវិធីរបស់យើងគឺយើងមានបេក្ខភាពបេក្ខជនរហូតដល់ជាង40បេក្ខជនដែលដាក់ CV មកហើយនៅក្នុងនោះគឺយើងបានធ្វើនីតិវិធីរយៈពេល6សប្តាហ៍ហើយចុងក្រោយគឺចំណាប់អារម្មណ៍របស់យើងគឺបើយើងជ្រើសរើសយកលោកគ្រូ Pep. So just to give you a little bit of background on Pep, Pep is a 43-year-old Spanish UEFA Pro licensed coach with over 19 years coaching experience, most of that in his home country Spain, where he spent 4 years at FC Barcelona coaching the under-19s and then moving into the B team. While he was with the under-19s, they won the under-19 UEFA Champions League and also 2 league titles as well. ចឹងដើម្បីស្វាគមន៍គឺយើងណែនាំឲ្យស្គាល់លោកគ្រូ Pep គាត់មានអាយុ43ឆ្នាំគាត់កាន់សញ្ញាបត្រ UEFA Pro License ជាសញ្ញាបត្រកម្ពុជាហើយបទពិសោធន៍របស់គាត់គឺ19ឆ្នាំក្នុងវិស័យបាល់ទាត់ក្នុងនោះគឺមាន4ឆ្នាំគឺគាត់ធ្វើការជាមួយនឹងក្លឹប Barcelona តែម្ដងគឺនៅឈុតយុវជនក្រោម19ឆ្នាំហើយបន្ទាប់មកគាត់បានតែងតាំងទៅជាក្រុមឈុត B ក្នុងយុវជនឈុត19ឆ្នាំគឺគាត់បាននាំក្រុមឲ្យក្លាយជាជើងឯករបស់ UEFA Champions League យុវជនក្រោម19ឆ្នាំផងដែរ Pep for the last 6 years or so has spent his coaching in China, where he was with 2 clubs, the biggest club being Shandong United in the Chinese Super League, before then moving into the Chinese national team. Was his last role in China before arriving here in Cambodia to take over the role as our head coach. ចឹងរយៈពេល6ឆ្នាំផងដែរគាត់បានធ្វើការនៅក្នុងប្រទេសចិនក៏បានធ្វើការជាមួយក្លឹប2ហើយក្នុងនោះមានក្លឹបដ៏ល្បីមួយគឺ Shandong បន្ទាប់មកគឺគាត់ត្រូវបានក្រុមជម្រើសជាតិចិនផ្ដល់ទំនុកចិត្តឲ្យខ្លាចទៅជាគ្រូបង្វឹករបស់ក្រុមជម្រើសជាតិចិនហើយឥឡូវពេលនេះគឺគាត់បានមកដល់គ្រួសារប្រខណ្ឌរាជស្វាយរៀង So Pep has an extensive coaching profile, experience developing young players, which we feel is important for our football club and for Cambodian football, and vast experience working in Asia already, both at club and national team level. So once again, I'm absolutely delighted to have him here and to have him leading our club for the forthcoming season. ចឹងប្រវត្តិក្នុងការដឹកនាំក្លឹបរបស់គាត់គឺក្រៅពីហ្នឹងទៀតគឺគាត់មានចំណុចពិសេសគឺការអភិវឌ្ឍយុវជនវ័យក្មេងដូច្នេះហើយក្លឹបរបស់ប្រខណ្ឌរាជស្វាយរៀងយើងគិតថាគាត់គឺជាអ្នកដែលស័ក្តិសមបន្តតំណែងបន្ទាប់ហើយយើងក៏
គិតតាក់ទងជាមួយនឹងប្រវត្តិការងាររបស់គាត់ក៏ធ្លាប់មកតំបន់អាស៊ីហើយក៏ធ្លាប់ធ្វើការនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីរយៈពេល6ឆ្នាំដែរយូរគួរសមដែរអញ្ចឹងគាត់គឺជាបេក្ខជនមួយដែលស័ក្តិសមបំផុតសម្រាប់ដឹកនាំក្លឹបរបស់យើង Alright, so now we are open the floor for the question. So if you have any question for the coach, please. អូខេបងចង់សួរគាត់តាក់ទងទៅនឹងមុនពេលដែលគាត់មកដល់នៅប្រកាសស្វែងរៀងតែគាត់បានស្វែងយល់និងស្គាល់ពីបាល់ទាត់ខ្មែរបានកម្រិតណាហើយតាក់ទងទៅនឹងកងត្រាដឹកនាំនៅក្លឹបប្រកាសស្វែងរៀងហ្នឹងគឺគាត់រយៈពេលប្រហែលឆ្នាំដែរបង So his question before you agree to come to Svay Rieng, how much do you learn about Cambodia football? How much you know about Prakandre Svay Rieng? And he want to know how long is your contract is. Good afternoon, everyone. Thanks for coming. It's a big pleasure for me to be here in this beautiful country and in this club and in this league that are growing and improving so much the last years. ចឹងគាត់ស្វាគមន៍រីករាយស្វាគមន៍អ្នកគ្នាហើយជាបឋមគឺគាត់គិតថាគាត់មកកន្លែងនេះគឺជាកន្លែងមួយតំណែងមួយដ៏ធំហើយដោយសារតែក្លឹបគឺបានរីកចម្រើនខ្លាំងហើយបានបង្ហាញភាពខ្លាំងរបស់ខ្លួននៅរដូវកាលមុន And about your question, so I was working in China last years and I know a lot of countries of football countries in Asia, also Cambodia, Thailand, Vietnam, and it's part of my job. And about this league and these clubs, I know there are strong clubs that are improving, and the league is improving year by year. So I think it's a big future for this country in the next years. ចឹងសម្រាប់គាត់គឺដោយការមុនមិននៅឆ្នាំមុនគាត់បានធ្វើការនៅប្រទេសចិនអញ្ចឹងគាត់បានសិក្សាជាច្រើនតាក់ទងជាមួយបាល់ទាត់នៅតំបន់អាស៊ីអញ្ចឹងក៏គាត់ដឹងតាក់ទងជាមួយលីកកម្ពុជាកម្ពុជាបាទប្រទេសនៅតំបន់អាស៊ីលីកកម្ពុជានៅប្រទេសជិតខាងដូចយើងដូចជាថៃអីជាដើមហើយក៏គាត់ដឹងថាលីកនៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងរីកចម្រើនពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំហើយក៏ដូចជាក្លឹបខាងទីស្វ័យរៀងដូចគ្នា បាត់តាក់ទងទៅនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំនឹងចង់សួរជុំវិញផែនការរបស់គាត់ជាមួយនឹងក្លឹបបាល់ទាត់ប្រកាន់ទីស្វ័យរៀងក៏ដូចជាគោលការណ៍កីឡាករបរទេសត្រៀមសម្រាប់លីកកម្ពុជាកម្ពុជារដូវកាលថ្មីនឹងតែម្ដងបាទ So he want to know what is your plan for Svay Rieng and also what is your plan with the foreigner for Svay Rieng to compete in the next competition? Mm-hmm. Well, I find a group of players that are in a good shape. They are very, they are ready to start a new season. Now yet, even if it's still a few months for the first league game. Well, I find a squad with quality, with a big attitude, and also the foreigners. I think is a very good group. Also, I find a fantastic staff group. So I think it will be a very exciting season ahead. ចឹងសម្រាប់លោកគ្រូគាត់ឃើញថាក្រុមប្រកាន់រាជស្វ័យរៀងបច្ចុប្បន្នគឺជាក្រុមមួយដែលមានធនធាននិងគុណភាពគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់គាត់ទាំងកីឡាករក្នុងស្រុកទាំងកីឡាករបរទេសទាំងគុណភាពនៃការលេងទាំងតម្លៃនៃការលេងលោកគ្រូក៏គិតថាពេលនេះគឺសម្រាប់ក្លឹបប្រកាន់រាជស្វ័យរៀងគឺត្រៀមខ្លួនរួចរាល់សម្រាប់លីកយើងដឹងហើយលីក Cup គឺទើបបញ្ចប់ក៏តែយើងនឹងស្វ័យរៀងក៏ចាប់ដើមត្រឡប់មកវិញហាត់គឺរយៈពេលយឺតបានតែមកត្រឡប់មកហាត់វិញក្រោយគេក៏ប៉ុន្តែពេលនេះគឺយើងមានពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធានលីកកម្ពុជាកម្ពុជាហើយក្រៅពីនឹងទៀតគឺគាត់គិតថាគាត់មានក្រុមការងារមួយដែលរឹងមាំសម្រាប់គាត់ After having seen the Svay Rieng team play, do you think you can improve them like as a team as well as individual? Yeah. Well, I think as I told you before, the squad and the staff are ready. They have in a good fit and preparation right now. And Connor did a fantastic work with the guys. So he's an excellent coach, and I think the last years the team improved a lot. So we try to reach the next level in terms of playing and in terms of compete on the league. Of course, according of my ideas and not my idea of football. But I think the work that it was done before was fantastic, and we keep pushing to put the team in another level. ចឹងសម្រាប់សំណួរសួរថាតើ
តើគាត់អាចជួយក្រុមឲ្យរីកចម្រើនឬក៏កីឡាករម្នាក់ៗសមាជិកកីឡាករម្នាក់ៗរីកចម្រើនជាងនឹងទៀតតែទេលោកគ្រូគាត់ឆ្លើយថាយើងមានក្រុមមួយដែលល្អទាំងក្រុមកីឡាករដូចជាក្រុមការងារដែលត្រៀមខ្លួនរាល់ហើយសម្រាប់ការប្រកួតប្រជែងដូច្នេះទាំងអស់នេះគឺជាស្នាដៃរបស់គូវឹកដែលបន្សល់ទុកពីមុនមកគាត់ថាជាពិសេសគឺគូ corner គាត់បានទុកស្នាដៃតាមរយៈការដឹកនាំការវឹកហាត់ហើយក៏ដូចជាការបង្ហាញសមត្ថភាពនៅដោយការមុន So if Svay Rieng will be is going to be under your wings, do you think that Svay Rieng gonna have a good chance of winning the League Cup? No, the league actually. Yeah, we have to go step by step. Yeah, I think it's so early to talk about how we'll finish, but I have good feelings of the team, of the players, and of course I came here to fight for everything. I want that our fans be proud of our team every weekend, and that's we will do every week, every training. Try to be best every day, and try to be our fans be proud of us. At the end, we will see how it finish, but we will fight for win every weekend, and for be of course on the top. ចឹងសំណួរសួរថាតើគាត់អាចជួយក្រុមប្រកាន់រាជស្វ័យរៀងជាជើងឯកបានទេលោកគ្រូគាត់ឆ្លើយវិញថាយើងត្រូវតែធ្វើដំណើរវាតាមមជ្ឈភាពម្ដងប៉ុន្តែឈានមជ្ឈភាពម្ដងគឺដើម្បីធ្វើឲ្យស្តង់ដារគុណភាពក្រុមឲ្យរីកចម្រើនជាងមុនហើយអ្វីដែលយើងធ្វើគឺបានន័យថាតាំងពីការវឹកហាត់រហូតដល់ថ្ងៃប្រកួតគឺយើងត្រូវខំប្រឹងប្រែងហើយអ្វីដែលគ្រូគាត់ចង់ធ្វើនោះគឺចង់ឲ្យអ្នកគ្រប់គ្រងរបស់ប្រកាន់រាជស្វ័យរៀងគឺមានមោទនភាពហើយគាត់មកនេះគឺគាត់នឹងព្យាយាមបញ្ចេញគ្រប់កម្មវិធីការប្រកួតតែម្ដង So I have heard a rumor that you will be bringing or recommending a goalkeeper coach. Yeah. So do you have any expectation for the goalkeeper coach? Yeah, that's why you were inviting him to be our coach, our new Svay Rieng coach. Yeah. Yeah, sure. So just on the goalkeeping coach, our current goalkeeping coach Rory will also be leaving the club. He'll be moving to India with Connor. So Pep will be overseeing a recruitment process of a new goalkeeping coach, which should be arriving in the country this month to start working with the team. ចឹងតើតើមួយសំណួរថាគ្រូចាំទីថ្មីគឺដោយសារតែ Rory គាត់នឹងចេញទៅក្លឹបនៅឥណ្ឌាជាមួយលោកគ្រូ Connor ចឹងក្លឹបគឺយើងក៏បានធ្វើនីតិវិធីក្នុងការរើសគ្រូចាំទីថែមទៀតហើយគាត់នឹងមកដល់នៅក្នុងខែហ្នឹង A question for either one of you. So Svay Rieng did a lot of business early in the season, early in pre-season, should we say? Will you be looking to bring in any more players, or are we looking at business done? You're happy with the squad? Yeah, no, it's a good point. We did do a lot of business. We felt that we needed to strengthen the squad, especially on the local basis, and we were very active on trying to do that, and I think we've done an excellent job and put a very good strong squad together with experience and youth as well. In terms of adding to it, the only area that we'll be looking for at the moment will be a Southeast Asian player, with the potential new rule coming in for the league to allow a Southeast Asian player to play. We'll be or are currently looking at potential options to come and fill that space. Outside of that, there'll be no movements coming in at this moment in time. ចឹងមានសំណួររបស់បងគាត់ខាងក្រៅក៏សួរថាតាក់ទងជាមួយនឹងការដោះដូរកីឡាករតើស្វ័យរៀងមានដោះដូរបន្តទៀតទេគឺដោយសារតែគាត់ឃើញស្វ័យរៀងមានការដោះដូរកីឡាករច្រើននៅដើមរដូវកាលហើយធ្វើមុនគេហើយធ្វើច្រើនជាងគេអញ្ចឹងសម្រាប់គ្រីសក៏ឆ្លើយវិញគឺយើងបានធ្វើច្រើនមែនព្រោះដោយសារតែក្លឹបរបស់យើងទាំងមូលយើងគិតថាយើងត្រូវការបំពេញចន្លោះប្រហោងយើងបន្ថែមទៀតទាំងកីឡាករមានបទពិសោធន៍គេទាំងកីឡាករវ័យក្មេងជាដើមដើម្បីបំពេញចំនួនកីឡាករក្នុងស្រុករបស់យើងដើម្បីពង្រឹងគុណភាពកីឡាករក្នុងស្រុកហើយបន្ថែមជាងនឹងទៀតគឺបើសិនបើជាលីកមានច្បាប់តាក់ទងមួយកូតាកីឡាករអាស៊ានគឺបានន័យថាយើងនឹងរកកីឡាករអាស៊ានមកបំពេញកូតាហ្នឹងដូចគ្នាដែរ Why Svay Rieng chose him as the new coach? No, I'm glad you asked that question. As I mentioned earlier, we received
a lot of CVs, a lot of interested candidates from all over the world to take over the head coach position. We conducted a very extensive recruitment process of going through each candidate, and through this entire process, Pep, presentations, attention to detail, tactical knowledge and understanding, his vision and his philosophy on how he would like the team to play was very much aligned of how we currently operate as a football club and how we see the team going forward. And he was just a standout candidate from the start of the process. So we were absolutely delighted that we got to the final stage with Pep and we were able to secure him and bring him to the club. ចឹងតើតើមួយទៅទីគឺយើងធ្វើបាននិយាយទៅយូរវែងក្រៅគួរសមដូចលើកឡើងខាងដើមវិញគឺយើងមានអ្នកដែលដាក់ពាក្យបានតែបេក្ខជនគូវឹករហូតដល់40ជាងអ្នកដែលដាក់ CV មកហើយបានតែគ្រប់តំបន់គ្រប់ទីកន្លែងតែម្ដងគោលការណ៍នៃការលេងរបស់គាត់គឺវាសមស្របជាមួយនឹងក្លឹបខាងរាជស្វាយរៀងហើយដូចជាគ្រីសក៏លើកឡើងខាងដើមអញ្ចឹងគឺតាក់ទងជាមួយនឹងគាត់ជំនាញពិសេសគាត់ទៀតគឺអភិវឌ្ឍកីឡាករវ័យក្មេងបន្ថែមទៀតអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលក្លឹបត្រូវការហើយនេះជាអ្វីដែលក្លឹបសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសយកលោកគ្រូ Connor had made some legacy, winning the title and many good results. So you think you may feel pressure inherit his position? Well, as I said before, I think that Connor and his staff did a fantastic job last season. The squad and the club improved a lot. So, well, I don't have any goals in that sense. I just have goals and I just put my focus on this season and work a lot in every training and now see how the guys understand my football ideas. I want that our fans came to our stadium and enjoy with what they can see. And of course, trying to win as much as game that we can. But I don't put that focus on winning more than the other ones. Yeah. ចឹងសំណួរតាក់ទងជាមួយនឹងបងស្វាងក៏សួរថាតើលោកគ្រូគាត់មានសម្ពាធទេនៅពេលដែលស្នាដៃរបស់គ្រូ Connor ក៏បន្សល់បានច្រើននិងឈ្នះពាននិងឈ្នះការប្រកួតជាច្រើនអញ្ចឹងលោកគ្រូគាត់ឆ្លើយត្រឡប់វិញថាអ្វីដែលគាត់មើលឃើញគឺគាត់បានលើកឡើងខាងដើមអញ្ចឹងគឺក្លឹបនេះមានស្នាដៃបានន័យថាបន្សល់ស្នាដៃពីលោកគ្រូ Connor ហើយជាមួយក្រុមការងារពីលោកគ្រូ Connor ក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់ផ្ដោតសំខាន់គឺគាត់ចង់ឲ្យក្រុមកីឡាករទាំងមូលហើយក៏ដូចជាទស្សនិកជនដើម្បីយល់ពីរបៀបបានន័យថាគំនិតរបស់គាត់តើគាត់ចង់ឲ្យយើងសប្បាយរីករាយជាមួយនឹងការលេងសប្បាយរីកហើយយល់ជាមួយនឹងការលេងហើយយល់ច្បាស់តាក់ទងនឹងការលេងហើយតាក់ទងមួយសម្ពាធគឺគាត់អាចបានគិតទេក៏គិតតាក់ទងទៅមកជាយាមមកឈ្នះការប្រកួតពីមកប្រកួតទៅមកប្រកួតទីមួយទាំងសួរទៅគ្រូថាតាម background ដែលបានស្រាប់លឺមិញគឺគាត់ធ្លាប់ដឹកនាំយុវជនបាសេឡូណារហូតដល់ឈ្នះ UEFA Champions League អុយដល់9ទៀតអញ្ចឹងគឺជា achievement មួយដ៏ល្អរបស់គាត់អញ្ចឹងចង់ដឹងថាសម្រាប់គាត់មានភាពជឿជាក់កម្រិតណាថានៅពេលដែលគាត់មកដឹកនាំស្វាយរៀងគាត់អាចជួយ develop យុវជនស្វាយរៀងឲ្យទៅដល់កម្រិតមួយដោយការគាត់នៅបាសេឡូណាចង់ដឹងថាគាត់មានជឿជាក់យ៉ាងម៉េចហើយគាត់គិតថាវាពិបាកបញ្ហាប្រឈមឯរវាងយុវជនខ្មែរយើងមកប្រៀបធៀបមួយនឹងយុវជននៅខាងក្លឹបបាសេឡូណានោះហើយមួយទៀតចង់ខ្លីនេះចង់សួរទៅ manager ថាតើសម្រាប់ first season របស់លោកគ្រូ Pep គាត់ដាក់ expectation មិនដាក់ក្តីរំពឹងមិនលើគាត់ខ្លះអាចថា set target មិនឲ្យគាត់បើថាមិនបានសម្រាប់ target គឺចង់បានប្រមាណភាគរយនៃ target ដែរអរគុណបង Well, I told you I was very impressed because of the level that have not only our team, the league. So I think here we have very talented players, youth talented players, also of course in our team, but also in the league. And in my opinion, if we can reach a competitive level in our league, that young players for sure will improve a lot and will be able to play in national team and put the national team also in another level. But I've seen also young players playing in some small pitches on the street and some places. So that's good. That's a good impression for me that kids plays football also in the street. That's good. So I think Cambodian people love football also. So that's good for the young
players and for the young people. ចឹងចម្លើយលោកគ្រូគឺដោយលោកគ្រូលើកឡើងខាងដើមចឹងគឺគាត់នៅពេលគាត់សិក្សាបាល់ទាត់កម្ពុជាយកយើងគឺគាត់និយាយទៅភ្ញាក់ផ្អើលខ្លាំងតាក់ទងមួយគុណភាពរបស់យើងហើយអ្វីដែលជាចំណាត់អារម្មណ៍ខ្លាំងបំផុតទៀតគឺគាត់ឃើញគុណភាពកីឡាកររបស់យើងហើយអ្វីដែលគាត់សប្បាយចិត្តគឺគាត់ឃើញក្មេងៗយុវជនកម្ពុជាយើងព្យាយាមលេងបាល់ទាត់គ្រប់ទីកន្លែងអូខេពេលខ្លះគាត់លេងនៅតាមផ្លូវជាដើមចឹងអាទាំងអស់នេះហើយគឺជាការជំរុញរបស់គាត់ដើម្បីឲ្យគាត់ឲ្យមានអ្នកចូលចិត្តលេងបាល់ទាត់ជាច្រើនហើយនៅពេលដែលគាត់លេងបានល្អគឺនៅពេលដែលយើងលេងបានល្អក៏ការប្រគំប្រជែងគាត់ខ្លាំងនៅក្នុងលីកហើយការប្រគួតប្រជែងខ្លាំងក្នុងលីកគឺគាត់អាចនឹងទៅដល់កម្រិតមួយទៀតការប្រគួតប្រជែងខ្លាំងសម្រាប់កូនជំនឿជាតិផងដែរ Yeah, second one for Chris. So, what is your expectation for like Pep achievement? And you can compare percentage or champion. I don't know. Our expectations for this season is the same as every other season. It's to win as many football games as we possibly can, and at the end of the season, be in there with a fighting chance to be champions and to be lifting the Hun Sen Cup. So it's the same as every season. That's what we build at our football club, a winning mentality, to go out there and win as many games as we possibly can. That ចឹងជាការរំពឹងទុកគឺសម្រាប់ក្លឹបគឺចង់ឈ្នះការប្រកួតឲ្យបានច្រើនតាមដែលអាចធ្វើបានចឹងយើងជួយជំរុញលោកគ្រូទៅឲ្យគាត់ជួយឈ្នះការប្រកួតបានច្រើនហើយចូលរួមកម្មវិធីការប្រកួតពានដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងមានឲ្យបានច្រើនទាំងពានលីទាំងពានសម្ដេចជាដើម អូខេអញ្ចឹងអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមកម្មវិធីថ្ងៃនេះហើយអរគុណច្រើនមែនទែនសម្រាប់ការមានវត្តមានក្នុងការប្រពៃនៅកម្មវិធីសន្និសីទកាសែតចំពោះការស្វាគមន៍លោកគ្រូបង្វឹកថ្មីរបស់ក្លឹបបាល់ទាត់ប្រការីស្វាយរៀងគឺលោកគ្រូ Pep Muñoz. Okay, thank you everyone for attending this press conference today. We appreciate your interest and support for our team. This concludes our event for today. Have a great day. Thank you.